Юйге да игилик. «Сахна» деген кезиулю бериуюбюзге къараргъа чакъырабыз. Бюгюн биз къарачай-малкъар литературада, тюзюн айтханда, драматургияда Хожаны сыфатыны юсюнден айтырыкъбыз. Эки пьеса жетгенди бизге драматургладан, бири Сотталаны Адилгерийни, экинчиси Алийланы Шахарбийни. Бизни уллу алимибиз, халкъны эм жигит, ёткюр да жашларыны бири Сотталаны Адилгерийни мынча пьесасы бар деп, ол бизни эсибизде да жокъ эди. Мен аны айтханым, ма былайда озгъан жыл чыкъгъанды Додуланы Асият жарашдыргъан «Сотталаны Адилгерий: жашауу эм чыгъармачылыгъы» деген китап. Бери аны тёрт пьесасы кирген элле. Мен театрны тарыхы бла кюрешип башлагъан заманымда документлерин тапхан эм, Уллу Ата журт урушха дери ол кеси пьесала жазып тургъанын айтады аланы биринде, алай ала бизге жетмегенле. Мен дагъыда биле эм аны «Ходжа» деген комедиясын, ол Малкъар театрда салыннган да этгенди. Озгъан ёмюрню 60-чы жылларында бек сюйюп да къарагъандыла. Алай бери кирген пьесалары, сёзсюз, ала бизни драматургияны байыкъландыргъан этгенле. «Ходжа» эртдеден белгили болгъаны себепли, тюз аны ючюн да бурмагъанма эсими. Дагъыда къарачай драматургияда Алийланы Шахарбийни пьесасы да, ол да бир уллу къошумчулукъ болгъанын, аны билгенден сора деп да угъай, ала бизге къаллай сейир сыфатны къоюп кетгенле, Ходжа бла байламлы деп, ол акъылда тохташханымда, андан сора кёлленнгенме мен бу бериуню этерге. Энди Ходжа, ол кёп Кавказ халкъда, Востокну халкъларында бек сюйген жигитледен бириди, фольклор жигит деп да алай айталла. Хар халкъ да аны кесине тартады. Ол да бошдан тюйюлдю. Аллай чамны сюйген, аллай лакъырдачы, сёзге уста, акъылман. Мен ол сёзден къоркъмайма, керти да акъылман. Аллай адам къайсы халкъны культурасын да байыкъландырады, къайсы халкъ да аны бла ёхтемленирге боллукъду. Аны себепли бу эки пьесагъа къарасакъ, аланы авторлары, аланы да Ходжаны сыфатын бири малкъарлы этеди, бири къарачайлы этеди. Энди аланы арасында уллу энчилик да болмаз, алай ала да кеслерине тарталла. Аны бла да жууукъ болгъан болур Ходжа бизге. Алайды да, Адилгерийни «Ходжасы». Ол жазылгъанды 1960-чы жылда. Мен биринчи комедия жанрны башлагъан Сотталаны Адилгерий деп алай айтама. Керти окъуна, бу «Ходжа» былай театрда салыннгандан сора неге эсе муну юсюнден тынгылы айтылмагъанды. Билмейме, аны сылтауу неде эди. Бу сагъатха дери басмаланмай къалгъаны ючюн, аны ючюнмю болгъанды? Кесини ол баям Адилгерийни кеси машинкада ургъан аллай вариант болур эди. Мен да театрда ишлегенимде аны окъугъан эм. Асият да аны айтады. Театр Адилгерийни бу пьесасын сакълап тургъаны ючюн мында, бу китапны ахырында ол анга, театргъа ыспас да этеди. Барасбийланы Исмаил бла бериу этген заманда ол да айтхан эди, къалай сюйюп ойнагъанын бу пьесада. «Ходжаны» бек кёп заманны репетициясы барып, биз да, жаш къауум, келип, Жантулу Исса жазыкъ, энди фахмулу адам, фахмулу жазыучу, кеси да пьесаланы жазгъан адам, бир аз эси да бейт да, наверное, памяти бизнича болмаз эди. 3 айны репетировать этип, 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 болалмагъанлай. Премьераны назначать этебиз деп, уже режиссёрубуз: «Ну, не знаю, что делать, слушай, ну, неужели ты не можешь текст выучить?» — деп, анга алай айтып, биз а гитче рольчукъланы ойнаучу эдик. Сора мен олтура кетеме да, айтама: «Можно я, это самое, попробую?» — дейме да. «Ну, давай», — дейди да. А 3 кюн, премьеру объявили, 3 кюн до премьеры нету ничего. Сора текстни алмагъанлайына репетицияда бара турабыз, бара турабыз, бара, всё такое. «Ну, спасибо, спасибо тебе», — дейди анга. «Ты отдыхай, Исмаил будет роль играть», — дейди. Георгий Вячеславович эди, Моисеев, режиссёрубуз. Ма алай бла, Хожа бла биз джетмеген джер къалмагъан эди. А биз Къарачайда да, Дагъыстанда да, мында да, элледе бир ненчашар кере бир-бири ызындан ойнап, ойнап, бютеу зал топпа-толу болуучу эди хар заманда да. Гастрольгъа барсанг, эсимдеди, Къарачайгъа барабыз да, сабийле джыйылып, сценагъа олтуруп, сценада олтуруп, мен да джюрюрге, атларгъа, баланы башлары бла къой, атлап алай. Алай ойнап айланып. Асыры кёпден. Ну, къарачайлыла, ала бизден эсе бир аз немере, джарыкъ адамлалла, къарачайлыла ачыкъ адамла былай. Бизникиле бир аз уялчакъча кёрюнелле. Ма, энди Къарачайда да, Дагъыстанда да айланнган джерибизде, ну, энди джомакъ джомакъды да, алай анга адамла бек Хожа деп, кличкам да, атым да алай болуп, ма Хожа барад, ма Хожа барад деп, къарты да, гитчеси да, таматасы да, гитчеси да алай этип айланнган. Пьесаны кесини юсюнден айтханда уа, мында Ходжа джаш адамды, 26 джыл болад деп автор алай айтады. Аны къарындашы барды Алабаш, атасы Хасан эмда анасы. Была юйюрдюле, элде джашап туралла. Ол элни таматасы, эфендиси, ала эллилени не да этип къыйнагъан этелле. Къайт да кел да тазир сал, къайт да кел да быладан хапчюк-харакет, ахчачыкъ ал да кет, эрикдиргелле халкъны. Бир тюрлю бир амал бермейле былагъа джашау этерге. Ол заманда Ходжа, иги ачыуланнган да этип, старшинагъа, эфендиге да айтырын да айтып, кеси кесине сёз береди. «Ай, мен да мен тюйюлме, ханны къызын алмасам», — дейди. Ол кюлкюлю окъуна эшитиледи да, ханны къызын аллыкъды Ходжа. Ма ол мурат бла, ол айтханы бла оюн башланнган этеди. Ходжа ол элде аланы къанларын ичип тургъан, ол адамлагъа бир тюрлю дерт джетдиргени бла, керти окъуна ол ханнга баргъан этеди. Ханнга барып, аны да бир тюрлю алдау бла, бир тюрлю хыйны бла аны юйюне киреди. Аны къызы муну сюеди, керти окъуна сюеди. Бу пьесада къызны алгъан да этеди. Хау, анга хан къызын бере турмайды. Алай къыз ханнга тынгыламайды. Ол алай сюйгенди Ходжаны, ол не анасына, не атасына тынгыларыкъ тюйюлдю. Ма былайда авторну айтыргъа сюйгени: не байлыкъдан да адамны акъылы, адамны амал таба билгени, олду башында джашауну дегенлигиди, мен ангылагъаннга кёре. Ходжа былайда бир тюрлю хыйлалыкъ эте эсе да, юйюрю ючюн этеди. Къарындашы, атасы, анасы ючюн. Ол кеси да сюйгенди ол къызны, ол аны былай бош алып къояма демейди. Ол къыз кеси тенгли бир башха ханны джашына барыргъа да боллукъ эди. Бир башха белгили адамны юй бийчеси болургъа да боллукъ эди. Алай ол да Ходжаны сайлайды. Ол да акъылсыз тюйюлдю алай эсе. Ол кесини ол уллу тахын, кесини атасыны ол уллу дворецин дейик, аллай бир уллу мекямын, бир уллу къаласын къоюп, Ходжаны юйюне барып къалады. Аны атасы, ариу айтып, къызны, келинликни юйюне ашырыргъа кюрешеди. Угъай, угъай, сен сау бол, сен мени джашымы сюйгенсе, алай биз санга тенг тюйюлбюз. Къайт да къал юйюнге, деп, ол анга ариу бла къызны юйюне ашырыргъа кюрешеди. Алай ол сюйгенди Ходжаны, ол мен къайтырыкъ тюйюлме, дейди. Ходжа къалай бла алдап айланады быланы? Ол кеси аллай бир тюрлю сценарий къурайды, аллай бир тюрлю амалла къурайды, не да этип кесини акъылын кёргюзтеди, не да этип ол эфендини, старшинаны, саудюгерчи, мында дагъыда бир кесекден саудюгерчи чыгъады. Ол аланы хар бирин да ол телиликлерин ачхан этеди. Ханны аллында, патчахны аллында. Мында хандан сора дагъыда патчах барды. Тюбюнден башлайды да, старшинаны алдап, эфендини алдап, ханнга джетеди да, ханны аллында ол адамланы аман бетли этеди. Аланы таякъла бла да тюелле, алагъа кереклерин берелле, аланы барын да ходжа этдире турады. Ходжаны амалы бла, ходжа къурагъан амалла бла. Сора ходжаны акъыллылыгъы, ой, аллай акъыллы адам бар деп, аны хапар патчахха джетген заманда, бу патчахны да алдайды. Къалай бла? Энди биз барыбыз да билебиз, ходжаны джанындан сюйген эшеги барды. Ма ол эшекни амалы бла, ол эшекни юсю бла. Алайды да, ходжа не заманда да ходжады. Мен бу пьесаны окъугъан заманда не затха эс бургъан эм? Биз барыбыз да билебиз, урушну кезиуюнде Сотталаны Адылгерий «Мени халкъым терс дау бла кёчюрюлгенди къум тюзлеге» деп, Сталиннге письмо джазгъаны ючюн 25 джылгъа аны лагерге ийген элле. Ол андан да ауруулу болуп, алай къайтып, дагъыда бери туугъан джерине къайтхандан сора ходжаны юсюнден пьеса джазады. Баям, айтама да, Шимал Кавказны, Востокну халкъларыны ичинде эм сюйген да, эм кюлкюлю да джигитни юсюнден. Ол бек сейир шартды. Аллай бир къыйынлыкъны кёрюп келген урушда да, тутмакъда да, кёчгюнчюлюкде, оланы барын да сынагъанды. Адылгерийни тутуп, бу комедиягъа, бу джигитге эс бургъаны, ол алыкъа да тинтилирге керекли болгъан шартды деп, мени оюмум алайды. «Малкъар театр» деген очеркинде, китабында Мамеланы Ибрагим алай айтады. Ол бек иги таныгъанды, урушха дери да таныгъанды Адылгерийни. Адылгерий театрла къураргъа болушуп айланнган заманда Мамеланы Ибрагим аны бла кёп тюбешгенди. Ала бирге бир къауум заманчыкъны ишлеген да этгенле. Алайды, Ибрагимни оюму алайды. Да Адылгерий тура ким джазарыкъ эди ходжаны юсюнден пьесаны? Ол кеси да бир кесек ходжа эди сора уа, дейди. Хау, Адылгерий джигитлигинден сора да чамны, оюнну сюйген аллай адам эди. Аны бу темагъа, комедиягъа эс бургъаны андан да болур эди. Алай мен оюм этгеннге кёре, аны андан эсе терен оюмла сагъыш этдиргенле, ала бурдургъанла бу темагъа. Ол, мен акъылыма кёре, пьесаны ахырында ачылады. Сен алыкъа билмейсе дунияны башы телиле юйю болгъанын. Къайры къарасанг, джерде телиле болмаса, киши кёрюнмейди. Ол алай болмаса, Ходжаны сен хан болуп къалай кёрлюк эдинг, дейди Ходжаны атасы Хасан юй бийчесине. Алайды да, ол ханны къызын алып, ханны тахында да бир кесекни ол олтургъан этеди. Ол алайда ханны алдап кетгенди. Ма бу сёзле алалла, мени оюмума кёре, пьесаны баш магъанасы. Адылгерий баям аллай адамланы кёп кере кёргенди. Биз ал ёмюрлени, ал джылланы былай бир тюрлю идеализация этерге, аланы махтаргъа ёчбюз. Ол тюздю. Ол тюздю. Озгъан джыллагъа къарап, алагъа бир тюрлю багъа бергенден сора да аладан биз бир тюрлю оюм да алыргъа керекбиз кесибизге. Ол ёмюрлени сынауун биз аны кесибизге сингдирип, аны ангылап, андан ары элтирге керекбиз джашауну, илмуну, литератураны, культураны да. Алай не заманда да болгъан болурла, ма бу пьесадача аллай эфендиле, старшинала, ханла, патчахла, аланы араларында кёп айланнган болур Адылгерий. Ма аны ючюн джазгъан сунама. Аны ючюн ол Ходжаны юсю бла, энди Ходжаны юсю бла уа ким не билликди, ким ангыларыкъды деген аллай акъылда болгъан болур. Алай бу комедия болгъанлыкъгъа, Адылгерий муну бла кёп айтханды. Ол кесини оюмун, кесини муратын билдиргенди. Къарачайлы драматург Алийланы Шахарбийни комедиясыны аты «Ходжа бла Азраил» деп алайды. Азраил ол кимди? Биз барыбыз да билебиз, исламда ол джан алыучу мёлекди. Ходжа бла Азраилни къалай тюрлю байларгъа боллукъду да? Не байлайды ол эки адамны? Къалай тюрлю келишдиргенди Азраилни Ходжа бла, ол аны джанына къалай тюрлю сюегенди деп, алай сорургъа окъуна боллукъбуз. Джарсыугъа, мен Шахарбийни кесин танымагъанма. Ол эртде кетгенди джашаудан, джашлай. Алай, ма былайда аны китабы барды. Бери эки пьесасы да эм чам хапарлары киргенле. Мындан сора дагъыда аны барды экинчи китабы да. Шахарбийни комедиялары ала ахырда энчилле. Мени оюмума кёре, эм иги пьесасы ма бу «Ходжа бла Азраилди». Мен сагъыш этгенме да, Шахарбий улу уа нек бургъан болур Ходжагъа эсин деп. Актёр Ёртенланы Борис бла бирге 60-чы джыллада бир-эки джыл Нальчикде ишлеп кетгенди Малкъар театрда. Ала экиси да бирге келген элле. Ала Нальчикге келген заманда Малкъар театрда, мен айтханма да, Адильгерийни комедиясы «Ходжасы» бара тургъанды. Ала аны кёргенле, ала анга къарагъанла. Баям, ол аны былай биринчи тамычы тюшген болур эди Шахарбийни джюрегине. Ол актёр усталыкъгъа окъуп алай келген эди бери. Ол мында кесини карьерасына, дейим, ыразы болмагъанлай, режиссёр факультетге окъургъа кетеди. Ол аны да окъуп, бошап, ол Къарачайгъа барады, анда режиссёрлукъ этип тургъанды. Ол кеси джазып башлагъанды. Къарачай труппа ачылгъандан сора, анда дагъыстанлы автор Курбановну «Молла Насреддин» деп, ол комедиясын Къарачай труппада салгъан этгенле. Ол экинчи тамычы болгъан болур эди. Ол да къошумчулукъ этген болур эди Шахарбийге ол кесини комедиясын джазаргъа. Мен алай сунама. Алай аз-аздан, аз-аздан Шахарбийча аллай джютю кёзлю, аллай сёзге уста, сахнаны, драматургияны да джорукъларын билген, аны джашаугъа бир тюрлю чам кёз бла къарай билгени. Ала бары да аны къолуна къаламны алдырып, ма бу комедиясын джаздыргъанла. Къарачай труппа ачылгъандан сора Алийланы Шахарбий анда режиссёр болуп ишлеп башлайды. Ол заманда бу пьеса салыннган да этеди. Анда иги актёрла ойнагъан элле. Ходжаны сыфатын Акъбайланы Азрет, ол ауруп къалып, аны орнуна Шахарбий кеси ойнаргъа да тюшген эди. Азраилни да анда экеулен ойнагъан элле: Билджиланы Хасан бла Ёртенланы Борис. Бир къауум джыл озгъандан сора, Шахарбий ол дуниягъа кетгенден сора, Къарачай театрда бу пьесаны джангыртып, мынга кёре, дейик, пьеса джазылгъанды. Ала аны кеслери да салгъанла. Мында ол пьесагъа къарап чыкъсакъ, кёп зат сакъланнганды Шахарбийни комедиясындан. Бир-бир суратла ары кёчюп окъуна къалгъанла деп, алай айтыргъа эркинбиз. Аны себепли сиз бюгюн ол оюндан юзюклени кёрген да этериксиз. Биз аланы бериуюбюзге къошхан да этгенбиз. Экинчи кере салыннганында Ходжаны ролюн Гочияланы Руслан ойнагъанды. Биз ол оюнну да бизни каналдан кёргюзтгенек, анга къарагъан болурсуз. Алайды да, Ходжа не заманда да Къарачай-Малкъар театрдан, экрандан да кетмегенди. Бу китапха къарасакъ, ол аны кесини жанрына комедия деп къойгъанды. Мен а мынга философия комедия дейме. Бу бош комедиядан узагъыракъды. Бу бош комедиядан къайда бийикди. Мени аны айтханым, ол да Азраил бла байламлы болады. Азраилни ким болгъанын айтдым. Мында Ходжа, былай джыл саны келген, юйюрю да болгъан, Аллах бизге сабий бермегенди, дейди. Хау, аны юйдегиси барды, сабийлери джокъду, эм да джарагъан тенги барды, Хадижах. Юй бийчеси Гоша, ол керти да эрин бек сюеди. Аны не айтханын этерге хазырды. Аллахны былагъа сабий бермегенине джарсыйла. Алай ол да аллай бир къарангы этмегенле джашауларын быланы. Хау, была да джарлылыкъны сынайла, анга тёзюп, бир-бирлерин ангылап джашап туралла. Ол шартны магъанасы пьесада уллуду. Тенги барды Ходжаны Хадижах. Керти адам. Ходжача аллай бир чамгъа, аллай бир уста тюйюл эсе да, керти адамды. Бу пьесада да биягъы Адильгерийни комедиясына ушаш, мында да бай адам барды, элде бай адам эм да эфенди. Ала уа къызгъанчла, хар замандача фольклор джигитле, ала уа къызгъанчла, ала уа не да этиб, халкъны этин сыдыралла, халкъны тонайла. Алай Ходжа сёзю бла, чамы бла бир тюрлю джашауун былай дженгилирек да эте эсе, бир тюрлю аладан къутулургъа амал таба эсе да, эллилери уа къутулалмайды. Эллилери къутулалмайла, ол шарт джарсытхан этеди Ходжаны. Ол эллилери ючюн не этерге да хазырды. Ма былайда аны да магъанасы уллуду. Алай, кюнлени биринде Азраил келеди. Сенмисе, Азраил? Ходжа, мен сени джанынгы алыргъа келгенме, дейди Азраил. Ходжаны уа башы аууруб, бек аууруб, башын тёшекден алалмагъанлай джатыб турады. Ходжа мынга эс этмейди, мынга эс бурмайды. Оу да, иги эт да, мени юйюмден сора джер табмагъанмыса айланыр джер, дейди. Азраил: мен ойнамайма, Ходжа, не этесе? Мен Аллахны буйругъун этерге келгенме. Ол буйрукъду, мен аны буйругъун толтурама. Ойнама бизни бла. Сен биринчисе, биз сени айырыб, санга алгъаракъдан билдиреме мен джанынгы алыргъа келгеними, деб, алай да айтады. Ходжа: оу да, иги эт да, сора нек керек болгъанды сизге мени джаным, деб да сорады. Ол заманда Азраилни джууабы бек сейирди. Ол дунияда адамла эригиб туралла. Ала ийгенле мени, ала тилегенле. Ходжаны джанын алсагъыз эди, ол мында бизни кёзюбюзню ачар эди, деб. Ходжа уа хар замандача: да сейирди бизни ишибиз. Аланы кёзлерин ачар ючюн сора мени кёзлерими джумаргъамы керекди, деб, алай да айтады. Энди Ходжа сёз табмаймы къаллыкъ эди. Быланы даулашлары узакъгъа барады. Сора Ходжа алай джанын бериб къояргъа деб турмайды. Ходжа Ходжады да, ол амал табмаса, Ходжа боллукъ тюйюл эди. Мени бир талай джумушум барды. Мен Аллахны аллына къалай барлыкъма? Мени борчум барды, мени берликлерим барды. Манга 3 кюн бер, деб тилейди. Азраил да, хо, алай эсе, деб, кёкге кетиб къалады. Ходжа юй бийчеси Гошагъа билдиргенден сора, ол да чыдаб къалаллыкъ тюйюл эди. Ол да алай ийиб къояргъа деб турмайды Ходжаны ол дуниягъа. Чыгъады да элге, керти тиширыуча, къатынча, бютеу элге билдирген этеди. Азраил келиб турады Ходжаны джанын алыргъа деб. Эл ма былайда бирден къобуб, бирден джыйылыб келиб, Ходжа бла Азраил отоуда тургъанлай, уллу къайгъы кётюрелле. Уллу къайгъы. Азраил къоркъаракъ окъуна болады. Не этелле была? Ходжа, мен санга кишиге билдирме деген эм. Нек билдиргенсе битеу элге, дейди. Да, юй бийчем айтхан эм да, ол айтхан болур ансы, деб, ол да былай башын алыргъа кюрешеди. Азраил джаратмайды ол ишни. Джаратмайды. Ходжаны ол дуниягъа кетеригин эшитиб, элни эфендиси бла элде бай киши да келелле. Къарачыкъ бла Татау. Ма былайда бек сейир сцена башланады. Ала Ходжадан тилеген этелле. Ходжа, джаныбыз, энди мында не болгъан эсек да. Хау, гырмыр да болгъанбыз, сёз да болгъанбыз, алай. Аллах сени сайлаб кесине ала эсе, сёзсюз сен анда джаннетге барлыкъбыз, биз анга ийнанабыз. Сен анда иги адамлагъа тюбериксе, файгъамбарлагъа тюбериксе, Аллахны аллына да барлыкъ болурса, алайды да, бизге да бир джерчик ал джаннетде, дейле. Ходжа алыкъгъа аланы айтханларын ангыламайды. Энтда да эсинге салайым, Ходжа. Кийининги тапдырайыкъ. Айт, Бу дегенинги этейик. Жангылмай эсем, олху берейик дейсе. Ол заманда Ходжа биягъы ходжалыгъын этеди. Да хо, алай эсе, кесигиз бересиз. 5000 да келтиригиз, дейди. О, 5000 асыры кёпдю. Сен телими болгъанса, биз аллай бир ахчаны ёмюрде кёрген да этмегенбиз, дейле. Кёрмегенбиз, сора бара беригиз, дейди да къояды Ходжа. Угъай, угъай, биз алай кетип къалыргъа деп келмегенбиз. О, 5000-ге уа сора юй бийчебизни, сабийлени, бизни барыбызны да элтирге боллукъса 5000-ге, дейди. Огъай, жаланда кесигиз. Сиз этгенсиз гюнахланы, сиз кесигиз этгенсиз ол терсликлени, сиз жууаплы болургъа керексиз, дейди. Ала: «Расписка уа бераллыкъмыса бизге? Биз Аллахха улутха бергенибизге», — деп да соралла. Ол сёзге, ол акъылгъа. Аллай расписканы къалай берликме мен сизге? Сиз манга ийнанмаймысыз? Сиз Аллахха ийнанмаймысыз? — деп, былайда бек сейир сцена барады. Былайда Ходжа тюзлюкню къоруулайды. Сиз мени эллилерими къанларын ичип тургъансыз да, ай, мен да сизни бир исси къапдырмай къоймам, деп, ол алай бла алагъа бир тюрлю дерт джетдиреди. Ол аладан ахчаны алады. Алады. Алай аны юй бийчеси бла шуёхуна береди. Быланы, бу ахчаланы эллилеге юлешигиз, джарлылагъа юлешигиз, дейди. Ма былайда, биринчи пьесадача, ма бу социальный чюйрелик, джарлыла бла байла. Ходжа не заманда да джарлыланы джанындан тургъаны, ол кёрюннгенлей турады. Баям, бизни авторлагъа ол тема ол заманда бек керек эди. Тюзлюкню джакълагъан, кертиликни джакълагъан. Ходжа чамчы да, ой, аны аузундан аз тюрлю затла чыкъмайла деп къояргъа боллукъ элле. Алай экиси да Ходжаны сёзлери бла, Ходжаны юсю бла бек терен оюмланы айтханла. Пьесада сейир иш андан ары болады. Мында бу иш юч кюнню ичинде барады. Ючюнчю кюн Азраил къайтып келеди. Къайтып келеди да, былайда Ходжа бла Азраилни араларында бек сейир, терен магъаналы диалог барады. Хо-хо, быллай бир ашыкъма мени джанымы алыргъа. Мени сенден кёп сорлугъум барды, дейди Ходжа. Джаншап турма да, асыры кёп джаншайса, асыры кёп эркинлик аласа кесинге, асыры уллу-уллу сёлешесе, ёхтемсе, мени сени бла былай туруп турургъа заманым джокъду, дейди Азраил. Ходжа заманны созуп тургъанын биз ангылагъан этебиз. Созгъандан сора да, аны керти окъуна кёп тюрлю соруулары барды. Ол алай сорады. Тюзлюк дейсиз. Хау, тюзлюк деп биз не заманлы бери, адам джаратылгъан дуниядан бери келеди, тюзлюк, тюзлюк деп ол кюреш этеди, ол бардырады кюрешин. Алай джарлы джарлыча джашайды, бай аны этин ашайды, бир зат тюрленмейди. Бу не тюрлю джашауду? Бу не тюрлю тюзлюкдю? Аллах аны кёрмеймиди? Къалай тынгылап турады бу терсликлеге, бу адамланы, бу патчахланы, бу эфендилени, бу байланы, бийлени этгенлерин ол къалай кётюрюп турады, дейди. Бу бек сейир сорууду, бу терен магъаналы сорууду. Мен андан айтама, бу философия комедияды. Мында кёп тюрлю соруула кётюрюлген этелле. Джашау бла байламлы, дин бла байламлы, тюзлюк, терслик. Бу дуния, ол дуния. Керти ол дуния уа бармыды деп да сорады. Сора дагъыда Ходжа дайым да Омар Хайямны, аны сёзлери бла, аны тизгенлери бла кесини оюмун ала бла къатдыргъан этеди. Кесини оюмун айтып, Омар Хайям айтханлай деп, андан былай бир тюрлю болушлукъ излегенча, болушлукъ тапханча, андан бир тюрлю амал тапханча, ол анга бир ненча кере къайтып, аны назмуларын келтирип турады. Ол аны бла къозутхан окъуна этеди Азраилни. Былайда араларында даулаш бек къаты болады. Алай эл да джукълап турмайды. Эл бек къаты турады. Эллилени юйге къоймайла. Азраил бек къаты айтханды. Аланы не да болсун бери иймегиз, дейди. Ходжа уа ышанады. Ол пьесадан муну подтекст дейбиз да, биз андан ангылап турабыз. Ай, элим мени сюеди, не десе да. Ол мени алай джиберип къоймаз деген ол акъыл ол Ходжаны джюрегин джылытханлай турады. Ол заманны созуп, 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 Азраилден сорлукъларын да соруп, аралары иги да аманнга кетеди. Халкъ да бек къаты турады. Азраил базынмайды Ходжаны джанын алыргъа. Ол базынмайды. Сиз сагъыш этигиз, дейди Ходжа. Сен мени джанымы алгъандан не хайыр? Мени эллилерим, кёресиз да, мени халкъым. Мени халкъым биягъы алгъынча мажюсюлюкге бурулуп къаллыкъды. Алгъынча ташха, агъачха, терекге, таулагъа табынып башларыкъды. Ол сизге керекмиди, деп сорады Ходжа. Ол аллай сейир амалды. Ол аллай терен оюнду. Былайда автор Ходжагъа аллай сейир амал таба билгенд. Азраил да анга былай сансыз болуп къалмайды. Пьесада Азраилни сыфаты бек терен, бек бир тюрлю амал бла джазылгъан аллай-аллай сыфатды. Ол биринчи кере ишекли болады. Керти окъуна Ходжа тюз болурму? Бу халкъ муну быллай бир нек сюеди? Халкъ сени быллай бир нек сюеди деп, ол ачыкъдан соргъан да этеди. Да къайда? Мен да халкъгъа иги болгъанма дегенни билдиреди. Мен да халкъны джанындан сёлешгенме не заманда да. Мен да халкъны джакълагъанма, дейди Ходжа. Азраил базынмайды Ходжаны джюрегин, аны джанын алып кетерге. Ол кетген этеди, Аллахдан соруп келейим деп. Пьесада ол сагъат хапар келеди. Аллах Ходжаны джанын бир заманда да аллыкъ тюйюлдю, ол анга ёмюрлюк джашау береди деп. Былайда авторну биягъы ол терен оюму. Ходжа ёлюмсюздю. Былайда автор Аллахны да бек бийикге чыгъарады. Мен алай айтханыма ассы болгъан сунмасынла, пьеса озгъан ёмюрню 80-чи джылларыны аллында джазылгъанды. Бек аллында. Ол заманда къралда совет идеология бек кючлю эди. Къарачайда кёп ахшы поэтни, кёп ахшы драматургну джокъ этерге къолларындан келгенди. Партиягъа аман айтханды, партиягъа, совет властха сёгюу салгъанды деп, Семенланы Исмайылны билебиз. Фахмулу къарачайлы драматург болгъанды Чотчаланы Магомет, аны аты айтылгъан да этмейди. Ол Гогольну «Ревизоруна» келишдирип, анга ушашдырып, бек сейир комедия джазгъанды, «Директор» деп. Ол да, аны аты да ючкюлюп къалгъанды. Ол джашаудан замансыз кетгенди. Батчаланы Мусаны ызындан къалай болуп тургъанларын билебиз. Къысха айтхан заманда, Къарачайда быллай пьеса джазылыр заман тюйюл эди. Шахарбия джазгъан этеди. Джазгъан бла къалмагъанлай, салгъан да этеди. Озгъан джыл биз Къарачайгъа барып бериуле этген эдик. Мен ол заманда, айтханымча, мында Шахарбийни биргесине ишлеп тургъан, Шахарбий кетгенден сора да Ёртенланы Борис мында 10 джыл ишлегенди Малкъар театрда. Анга тюбеп, бу пьесаны Шахарбийни юсюнден да соргъан этгенем. 1985-чи джыл Къайсын Кюлюев ауушхан заманда биз анда эдик, Малкъарда эдик. Ол заманда джангур да джауа, бютеу дуниядан Расул Гамзатов келгенди, Алим Кешоков келгенди, Чингиз Айтматов да келгенди. Чингиз Айтматов аны бойнуна алып, Къайсынны ол тургъан джеринде, джашагъан джеринде, Чегемде, осуятына кёре басдырыгъыз, деп. А Мальбахов да алайда сёлеп, как же, он депутат Верховного Совета, аны биз городской кладбищеде, анда орун табып, железобетонный къабыр хазырлап, анда салайыкъ деп тургъанлай. Чингиз Айтматов, мен барын да бойнума алама. Ма алайда Къайсынны адет бла муслиманча асыраргъа болушхан этеди, сёзю бла. Алайда, аны барын да неге айтама десем, алайда барыбыз да сюелип турабыз. Кучуков, джандетли болсун, ол да ол къабырланы къазып кюрешебиз, биз да болушуп кюрешебиз. Балчыкъ, джауун джаугъанлай тент салабыз да, аны сора къабыр къазабыз. Ол заманда Мальбахов сюелип турады да, дуа этген заманда, ма былай, этейимми, этмейимми, этейимми, этмейимми деп, сора алайда бары да этгенде, амалсыз болуп, дуа болдула. Неме, Мальбахов да алай бир бой салгъан эди да. Ма ол эсимде къалып кетген, ол заманда, аны барын да неге айтасыз, Аллахны атын айтыргъа болмагъан бир заман эди. Борис Шахарбийни юсюнден айтхан заманда, аны Мусаны ызындан болгъанча болгъанмы эдиле спектакль ючюн, пьесасы ючюн? Огъесе аллай затладан ол тап къутулгъанмыды? Ол тап къутулмагъан. Ол да, ма, къуру Шахарбийни тюл, къуру Мусаны тюл, Такчуков главный режиссёр эди. Аны да преследовать этип, ызларындан болуп, тю Къарачайда былай театр оюлуп къаллыкъ эсе да, болмай къаллыкъ эсе да, биз тюзбюз деп айланнган аллай билгичле бар эдиле. Бу спектакльни юсюнден къарачай алимле не джаза болурла деп къарагъанма да, театровед Боташланы Зинхара былай учхара айтып къояды, неге эсе да ол мени джарсытханды, ол терен тинте билген алимди. Неге эсе да бу пьесаны, спектакльни юсюнден да былай учхара ат башына айтып кетгенча алай кёрюннгенди манга. Алай ол да айтады. Шахарбий ол заманда дин ахлулагъа да аман айтмады, халкъны да кётюрдю, барына да сый берди, дейди. Бары да кертиди. Алай былайда Аллах бла халкъ, аланы тенг этеди автор. Былайда авторну акъылманлыгъы, аны терен оюму, Аллах халкъ айтханнга тынгылай билгени. Ол халкъ айтханны эте билгени. Азраил да тынгылайды Ходжагъа, Аллах да тынгылайды Ходжагъа. Бу пьесаны юсюнден кёп айтыргъа боллукъду. Бир бериуню ичинде аны барын да санап берген къыйынды. Мында бу джигитлени хар бирини юсюнден айтып чыгъаргъа боллукъ эдик. Алай джаланда Азраил бла Ходжаны сыфатларына эс буруп бла, халкъ бла Аллахны араларында ол болумгъа эс бурсакъ, ол да тамамды. Ахырында айтырыгъым, къарачай-малкъар драматургла Ходжаны сыфатын былай бир бош, 50 кишичикча, былай бир анекдотлада айтылыуча, бир бош чамчы, кюлкючю, оюнчу, керти окъуна джарыкъ адамча кёргюзтюп къоймагъанлай, халкъны джакълагъан, халкъны сейирин къоруулагъан, мен да халкъны адамыма деп сюелген аллай инсанны сыфатын кёргюзтгенле. Ол биринчиси. Экинчиси, Аллахны да, халкъны да къошуп, аланы араларында ол даулашны аллай бийикликге джетдирип, Азраил бла Ходжаны араларында ол даулашха да аллай философия магъана берип, аны былай чам халда ачыкълай билгени, ол бек уллу джетишимди. Къысха айтхан заманда, озгъан ёмюрде Сотталаны Адилгерий бла Алийланы Шахарбий къарачай-малкъар драматургияда комедия жанрны бек бийикге чыгъаргъан элле.